El éxito y la fama son dos cosas totalmente separadas. No puedes tener fama sin éxito y no puedes tener éxito pensando solo en fama. Así que tu visión debe estar enfocada en tener éxito y no fama. ¿Qué es el éxito musical? Para mí el éxito musical es la creación de una carrera sostenible. Esto significa tener una audiencia de seguidores que haga tu carrera rentable en cada lanzamiento que hagas. Y por ganancias me refiero a que tu carrera musical haga más ganancias que los costes de hacer la música y la inversión del marketing. Una vez eres rentable, estás produciendo ganancias por encima de tus pérdidas, viene otra parte totalmente diferente que es escalar tu negocio. Ahí es donde entra la fama, pero primero debes asentar las bases para crear una carrera sostenible. Una vez eres rentable a pequeña escala, ya es simplemente aumentar la inversión y por ende tener mayores beneficios. Tu carrera literalmente no para de crecer, pero debes saber cómo hacer tu marketing y dónde está tu audiencia. Entonces la fama y el éxito son inevitables. Lo que casi a todos los artistas nos pasa es que no cuidamos bien de cada escalón que damos, por ende al final de la escalera tenemos